l'Algarade. Pendant que les hommes de vertu se démènent, d'autres font tout pour tout détruire sans remords. Ainsi va ce monde incertain à perdre haleine. Les uns s'efforcent de donner un sens, un ordre. Les jaloux anéantissent tout, ils mettent grand effort. Mais toi, qui me ressembles, ne vois-tu pas cela? Et que fais-tu au quotidien pour sortir plus fort? Te laisses-tu amoindrir toujours? Ou quelquefois, tu luttes au moins un peu? Comprends-tu seulement ce que je suis à t'écrire? As-tu l'intelligence pour... Avec cette planète faite que de désolation, argent, y a-t-il d'autres quêtes possibles? Tous, selon tour, se méfient les uns des autres. Alors quoi faire ou pas? Quoi dire ou penser dans cette grande mascarade, devant ces fils de clowns, ces filles du patriarcat? Que ne voit possible par les morts, seule Algarade. Un homme de rien. Je sens toujours comme une pression constante en ce monde est décédé. Un point insurmontable. Des quantités de rien s'amoncellent, la résultante de milliers d'années de dite civilisation. Regrettable. Et cette lourdeur de vivre ne part jamais, augmente, chaque jour un peu plus. Puis cela devient la norme. On s'habitue à ne vivre qu'à moitié. Et la descente nous appelle sans arrêt, pour en finir avec la forme. On rentre dans le rang, même piteux de la rébellion, on s'y fait. C'est comme suivre une religion, à tonne. On laisse passer les jours, atroce mode de vie, pion, dans un engrenage pugnace, à force de noms, morne, et sans grand enthousiasme, on perd tranquillement le contrôle du peu que l'on a, pour devenir citoyen, productif et consommateur, sans conscience, suivant les autres. Un lion devenu mouton, un homme de rien. Valeureux, quand tu seras prêt vraiment, tu comprendras tout. En attendant, verse le peu que tu es dans l'attente. Ne parle pas trop, juste assez, en retrait. On se floue et c'est énorme et gigantesque flou qui te tente. Car tu ne veux pas trop être différent, pour ainsi ne pas trop déroger jamais, juste flotter alentour, juste faire le mort. Mais respirant, rester bien petit, ne pas faire de vagues, continue de faire le sourd. Quand tu sentiras l'appel et que tu enfin voudras changer ta vie, tes plans, tout ce qui en toi cloche, alors tu sauras ce qu'il y avait à savoir, juste là, à ce moment précis, et tu feras tout sauter. Coche, tu pèteras à souhait, ce sera un signe de renouveau. Seulement à partir de là que tu pourras être heureux, un peu, pas trop. Puis tu mourras, rien de nouveau, mais libre, affranchi, fier et droit, mort en valeureux. Devenir. Parfois j'ai un peu d'admiration pour quelqu'un, mais aussi je vois ses côtés moins lumineux. Rien me fait dérailler. Les idoles, les défunts nous laissent perplexes quelquefois. Au mieux,
Certains furent de droite, d'autres simplement cons, malgré leurs œuvres dites marquantes, éternelles. Mais ainsi, portant des causes rebutantes, des pions, alors qu'on les aurait voulu toujours rebelles. De déception, désenchantement, on les tasse, personne n'a ou n'occupe cette place à mes yeux. J'ai dû donc me résigner à devenir, occuper l'espace, devenir cette entité que j'aurais aimé voir, fabuleux. Et aujourd'hui je me construis, partir du vide autour, et puis sur le tard peut-être, mais ça aura ma vie que cela, devenir ce que j'aurais voulu voir ailleurs, faire pour, me dire un jour que j'y suis arrivé, à devenir moi. Scission. On cherche à trouver partout une certaine consolation. Juste des petites joies dans le défilement des jours. Un peu de paix, moins de tous ces tracas, désolation. Mais cela est dur parfois, impossible souvent. Vautour, rôde alentour, attendre de voir vos faiblesses. Fétis, se prépare à tout vous voler, même vos idées, tout. Difficile de résister alors, de se faire une raison, perdu devant ce mur de mon aigre jaloux, sans atout que cette dernière carte maîtresse qu'est la poésie. Et même là, très rares sont les poètes libres, souverains, car les éditeurs bourgeois vous font réécrire à l'infini vos manuscrits. À la fin, tout se ressemble. Déteint serait la ligne d'édition, la manière pour eux de voir ce qui devrait être ou non publié, une forme de censure, un clivage alors s'opère, une scission, et ce pouvoir détruit toute possibilité pour les comme moi. Si peu sûr. Abominable. Dans les trous blancs de mes souvenirs, flotte par intermittence le moins bon. Les querelles et chicanes à n'en plus finir, le beau temps qui n'arrivait jamais, le ton qu'il prenait pour nous parler, ce dictateur, ce dit pire que je étant, ce fou grossier qui ne pensait qu'à lui et toute cette peur qu'il engendrait, la terreur personnifiée. Dans ma mémoire existent des tiroirs autres où je vais puiser ma haine sans compromis, et de ceux-ci des milliers, et je m'y vautre pour pondre des poèmes noirs, ainsi ma folie passe, et mes jours sont moins lourds, pesants. Ainsi je ne tue pas personne et reste vivable, mais que personne ne me provoque. En tout temps, je peux exploser, tous vous tuer. Je suis abominable. Bientôt, j'aurai fait le tour de la situation, finalement. Je sens maintenant le ralentissement. Les blessures resteront là malgré tout. Rien ne peut freiner le temps. Éventuellement, tout cela sera moins pire. Qu'assure. Il y a eu récemment une importante, grand ordre. Je n'ai juste qu'à tenir mon bout, ne plus rien céder, et tout devrait redevenir plat comme avant. Exorde. Plat comme seule la vie peut l'être, car trop exagéré n'est pas mieux que de ne rien faire. Alors je resterai quoi et sourd à vos commentaires. Les jours passeront, puis ma vie aussi, puis personne n'y pensera.
retrait est ma seule solution. Ce monde est bien trop con. Et quand toutes les cendres de toutes les chicanes seront enfin retombées, il ne restera que fragments de haine éparpillés, au hasard presque en filigrane, pour des souvenirs de désolation, noir tourment. Sans issue. Les guerres que vous menez ne mèneront à rien, car toute forme de vie est inutile et archaïque. Vous lancez des missiles comme d'autres du pain, avec vos oiseaux de fer, rendant ici faméliques ces restes de société dans des villes fantômes où les pauvres sont prisonniers, crevant de faim. Comme leurs vies doivent être infernales, boum, rares quant à quel milieu. En attendant l'incertain, et demain, encore les bombes tomberont toutes sur ces peuples enchâssés dans ces bourgades. Puisse un jour justice prévaloir, mais j'en doute. Ainsi, depuis des millénaires, l'humain cavalcade sur des chevaux invisibles depuis la nuit des temps. Ceux qui croient encore à une vie meilleure, déçus, et rien ne changera le cœur de l'homme. Si souvent, bourreau pour ses pères, le mal prévaut, sans issue. Ire. Les gens suivent tous une forme de soumission, souvent que passive, mais bien là, déçueux. Et tu ne veux pas de ce genre de vie. L'option est mince, pour ne pas dire inexistante, fort peu. L'homme de rien deviendront qui ils sont dedans, car le système s'est ramené ses brebis égarées. Mais il y en aura aussi qui résisteront sûrement, mais se devront de ne pouvoir vivre qu'ostracisés. Ils auront la parole facile quand ce sera pour dire et approuver toutes ces insanités obligatoires que chaque citoyen mouton se doit de savoir. L'IA sera grande alors pour toi, petit poète trop noir. Et c'est juste de ne pas trop détonner, faire de vagues, et tu pourras leur vivre en exilé sur tes terres. Le temps n'est plus aux embrassades, accolades, mais à la résurrection de ton être. Prions cet enfer. Quand votre cœur sera complètement aigri devant tous ces faux jetons qui pullulent trop, que vous en aurez assez de toute cette folie, de cette mascarade idiote de suivre votre troupeau. Alors il sera grand temps pour vous de dire, après avoir souffert toutes ces années en vain, enfin vous asseoir et finalement juste d'écrire, pour décrire votre sombre, votre noir, pour rien. Quand tout aura été dit, que la fin approchera, bien peu se souviendront de la réelle raison, du pourquoi du comment, et tous ces tracas seront si enfouis profondément et resteront, chacun ayant sa propre version de sa vérité, et tout se mélange et se perd dans ce flou. La mienne même encore ne m'est que nullité, et cette crainte qui s'installe, on ne sait d'où.
L'engrenage. Démoralisant de lire un article sur la poésie moderne et de constater l'énorme clivage s'opérant en bourgeois. Dans l'autre ne cite que ce publié qu'à l'interne de ce cercle très cloisonné où les tous, comme moi, n'ont aucune place. Cette volontaire cassure établie fait paraître des poètes de l'ombre comme mauvais, sans talent, dépourvus de ce qu'il faut, voire pourris. Je fais partie de cette sous-classe, mais je suis prêt à découdre sur l'échiquier planétaire de qui aura une réelle reconnaissance un jour. Vous aussi limité, avec vos œillères de sale richeur, qui parviendra à se hisser hors de cette stagnante marée contaminée par le fiel de vos fils et filles d'autres bourgeois qui ne voyaient même pas l'engrenage tellement y est, qui sera promulgué poète un jour, au-delà des rois, de vos petites éditions maison, pour truquer poète. Autrement, et subjuguant de lire parisanneries stupides, constater l'ignorance crasse et très volontaire de ces poètes de la haute, ces demeurés cupides qui finissent en plus par se croire bons, binaires, dans leur façon de voir le dit milieu, fils de riches dans le sens aussi de richesse culturelle, se prendre pour de grands écrivains ayant niche chez ces éditeurs consanguins dits intellectuels. D'ailleurs, un terme qui devrait être banni partout, mot tellement condescendant. Ouais, l'espace voulu, entre con et sa suite. Mais de cela tel dit pou, il y en a légion. Cette catégorie de gens imbus sera toujours là, et ils contrôlent les publications. Car à toi, si tu ne viens pas du même milieu qu'eux, en plus de te refuser, te feront sentir qu'un histrion. Fais ta haute autrement, par défaut, tu vaux mieux. Ma place. Dire que je les ai croisés, ces iconoclastes pédants, dans ces fabuleuses soirées de poètes bourgeois, où, trop naïf, j'allais me casser la gueule, ronflant mes plus grands poèmes de revendication parfois. Comme cela est désolant, de m'être imposé cela, de m'être mis en danger, car la donne truquée, tout ce que je faisais ne donnait rien, que du flafla. Mais cela, je ne savais pas, que serait si ostracisé. Ma bonhomie l'emportait sur leur trivialité crasse. Je ne me remettrai jamais totalement de tout cela. De ces centaines de fois où j'ai osé prendre place à leur côté, si bourreau de larmes, puéril. Je sais aujourd'hui ma place. Elle est ici seulement, et ne pourrait plus être nulle part, à vous transmettre ma désolation, mon écœurement généralisé latent et ma révolte. Ma dernière manière de me commettre. Putanisé. Je me hais de m'être trop dévoilé devant ces cons, d'avoir osé laisser transparaître mes jardins secrets. Je m'en veux de tout cela, de ce rejet senti, ces noms, ces visages mitigés, ces applaudissements discrets. Leur manière de faire semblant de m'accepter, tous plus imbus les uns que les autres, bourgeois. J'étais vraiment naïf de croire de pouvoir toucher de pareils glaciers que mes mots briseraient loi.
inscrit dans la nuit des hommes depuis l'éternité. J'en retirais parfois de petites gloires passagères, mais il y avait ce mal, cette douleur qui restait innée, bien ancrée solidement en mon cœur, mon enfer. Je me suis pitanisé pour quelques rares moments, pour quelques bribes de bonheur très surpayées. Maintenant je sais ne pas trop forcer et sagement se retirer de la foule méchante, de ceux trop aisés. Combien de choses encore devrais-je ainsi perdre pour qu'arrête cette hémorragie de mes acquis, du moins sur ce que je croyais tel avant cette merde qui me tombe dessus depuis trop longtemps, pris, que je suis dans cet engrenage humain, cirque con. Les dompteurs semblent des clowns de pacotille, la foule qu'un ensemble de zombies sans nous, et ce chapiteau beaucoup trop grand, le ciel stérile. Suis-je juste spectateur ou ne suis-je pas dedans? Je ressens presque 6 coups de fouet, la douleur est la même pourtant. Mais je rêve, plus éblouissant de penser ainsi. Mais eux, ces savants manières, savent-ils qu'ils sont dans un cirque tant circassien? Ils sont, on le dirait ni là, les trapézistes fous, les voltigeurs de l'âme, passent leur temps si bien qu'on les croirait vivants. Combien de choses floues. Ce mur, on a l'impression parfois de ne parler qu'à un mur, mais c'est de bon adon, car il se nomme ainsi. Mur pour certains, une place d'affichage, armure pour d'autres, car mur qui ne peut être franchi. Dans mon cas, ce mur est une contradiction. Il me laisse perplexe souvent, de parler au vide, sans grande réponse aucune. Désolation, constater que mes démons, si translucides, partout me suivent, même en ces médias asociaux. Certes, je ne fais plus l'effort pour briser barrières, je me cantonne dans le sombre de ce moi lourdeau, trop désillusionné pour n'être que gentil. Misère, demeure tout de même. On ne peut échapper à soi. Cet avatar de moi-même est noir ainsi que malfrat. On ne peut se fuir bien longtemps, même s'il n'est roi. Mais reste ici la poésie, ou plus aucun mur, parfois. Voir que noir, comme un sentiment d'être un peu toujours coincé, peu importe où je vais, quoi que je fasse, inévitable. Terrible constat, qui en vieillissant demeure, animé que par mes chaînes, ces boulets me sont diables. Presque par moments paralysé par le froid sur place, je tente de lutter contre tout. Ce mal invisible court, et je ne sais plus comment l'arrêter. Cela me glace, le sang cloue là où je suis, incapable, trop lourd. Le temps qui passe, ça devient insignifiant et flou. Je me rattache à la poésie, du mieux que je peux. Mais pour combien longtemps encore? Deviens fou, je crois, par moments, ou le redevient, sans peureux, devant tout ce qui reste à venir. C'est moi, années, ça reste des vies inutiles, ça manque de tout, désespoir, et
tous ces menteurs qui m'ont trahi et que blessé, et ce poème si triste, pour en ajouter et voir que noir. Carrefour. Il est parfois difficile d'apprécier ce que l'on a quand on ne pense qu'à ce que l'on pourrait. Chose est sûre, sans addiction tout mieux va. Je demeure et reste un ivrogne, cela est un fait. Jusqu'entre-temps je tente d'accomplir tâches que je m'impose presque de force dans l'écriture, pour voir jusqu'où je peux aller, sans que lâche finalement je ne devienne sans plus d'envergure. Tenterai de repousser cette limite au maximum, mais je sais que cela peut tomber en tout temps. Il me faut contrôler mes démons, rester surhomme, pour ne pas m'effondrer, rester fort, droit devant, regarder, atteindre ses objectifs au loin un jour. Puis là je verrai, puis là je succomberai, enfin. Il me reste ce dernier droit de ma vie, carrefour à l'horizon. Mais si loin encore que le chemin. Le rythme. Il faut que l'écriture me devienne facile toujours, que plus rien ne retienne mes idées jamais, que puisse couler le flot de l'inspiration le jour et la nuit, que même la censure tombe, exprès, pour me désarçonner, me déconcerter, pour arriver un jour à ce que tout aille vite, sans frein, sans retenue, juste un courant inarrêtable, sourd, au bruit ambiant, à ce qui vous distrait, sain, dans le processus, est capable même de m'arrêter, et que des milliers de poèmes encore sortent, que je libère mes démons chaque fois, animés que du seul goût de dire, d'écrire, ce qui trotte, ce qui me démange, ce qui me dérange, surtout, et devenir enfin ce meilleur poète, genre d'athlète, pour battre tous vos records et redevenir fou, indomptable, parmi moi crier que je suis poète. Encore une secousse. Il faut que la poésie reste et demeure ma drogue. Je ne dois pas céder aux autres addictions autour. Celle de mon passé, celle qui me rendait dogue, me réduisait presque à mendier quasi tous les jours. Pour cela, je dois écrire et écrire encore, assidu, ne pas déroger à ma ligne, à mon plan, valeureux, rester de glace face aux tentations et inaperçu, le plus possible passé dans l'ombre, hargneux mais productif, branché sur ce filon, mince parfois, sur ce talent que j'ai su développer, dit poétique, et continuer de construire cette œuvre, quelquefois flancher, mais que peu, et juste fuir tout ce cirque, dans lequel vous êtes tous, vous les dix humains, qui ne savez pas plus que moi, vous allez tous. J'aurais eu au moins l'audace de vouloir un destin, autre que celui de suivre. Encore une secousse. Tordu,
pense plusieurs fois par jour à ce désaveu, à cette manière qu'il a eue de me régner, rejeter. Cela me hante même parce que parfois, nerveux, je deviens juste à y songer. Et j'ai cette idée de haine et de vengeance qui remonte lentement, mais que je ne peux freiner et qui s'installe même et qui finit par occuper toute la place finalement. Je me laisse envahir et puis tout devient bleu. Je me sens presque défaillir, déconstruit de moi. Puis d'autres idées noires remontent en surplus pour ne faire qu'un grand tourment plein d'effroi. Une sensation alors m'apaise soudainement. Dû à cette éducation de merde, je me retrouve ainsi à aimer cela que de souffrir. Comme dans mon ADN. Et puis, sans le désirer, je me sens mieux, meurtri, mais bien. Plus calme dans la tourmente de haine. La vague. Et il faut jouer avec les coups, avec le flot qui passe, pour réussir à sortir ce poème de cette situation, pour mettre au monde ce qui dort en nous. Si là, parfois on n'y arrive pas, cela demande abnégation. Pour pouvoir juste rouler avec l'énergie ambiante, ne pas lutter, mais aussi forcer la note, simplement. Surfer sur la vague qui déferle en dedans, pesante par moments, légère à d'autres. Suivre le courant. Il y a danger de perdre le fil, de s'égarer en route. Là interviennent la pratique, le millage, l'expérience, pour arriver à ne pas nuire à ce qui vient, doute. Parfois prennent place, mais intervient la science du poète alors, son appétit de rendre les vers bien, son goût de l'aventure, doublé de cette verve à lui, si singulière. C'est qu'on l'en nomme style, qu'à la fin, un poème naisse, une entité logique, aboutit poésie. Le noble art, comme un guerrier, un boxeur qui manie les poings pour en faire une chorégraphie unique et précise, le poète, tel pour le noble art, se sert de petits riens pour venir à bout de concocter une force imprécise, mais que juste au dernier moment il peaufine assez pour dérouter n'importe lequel adversaire dehors. Un geste légèrement décalé, une feinte amorcée, puis un retrait subi, mine de rien, nonchalamment. Pour cela, il te faudra des milliers d'heures assidues, de pratiques intenses, dévolues à cet art de combattre. Soit par les mots, tes poings, soit de manière ardue, en te combattant toi-même, à force de te débattre dans cette vie, et à y chercher du sens, tu choisiras le pouvoir des mots, exprimés autrement que contre toi, que pour te démolir. Mais pour gagner le choix de rester libre via cet art du combat que tu démontres. L'étoile. Mais qui es-tu donc pour ainsi juger ma démarche? Pour te croire si supérieur à moi, par ton sourire? Je vois bien que c'est cela que tu penses, cache. Je ne suis pas fou, je le sais. J'entends ton petit rire. Et vos jérémiades dans le coin là-bas, esclaves flamands. Et pas juste moi qui les vois, mais je sais de ne rien de vous confronter. Vous avez la science infuse. Vous êtes si parfaitement au-dessus de mon chemin. Pour vous que de suivre celui-ci vous rend perplexe,
Normal, vous avez eu tout cuit dans le bec toujours. Vous n'êtes que fils de bourgeois. Cela est complexe pour vous de trop réfléchir, votre cerveau mis à jour. Pourrait juste imploser de par lui-même, subitement. Maintenant je suis loin de tout cela, malgré la toile, où je tente encore une percée, ou que méchamment vous venez encore me chercher. Cherche mon étoile. Noire gratitude. Mais il faut chercher à chaque jour l'évasion d'où on est, pour un peu plus se sentir libre et léger, autonome, dans un monde qui nous oppresse, veut contrôler, et que ces sbires humains font et pensent, nomment. Ce que tu as en dedans bien caché quotidiennement, est juste là et seulement là, un certain bonheur sera. Il faut transcender là où le temps habite, forcément, pour pouvoir mieux apprécier la platitude d'être là. Je pratique cet art avec les grands poètes disparus. Grands, car ils lui auront de légendes éternelles. Pour moi qu'instrument, pour ma quête d'absolu, qu'un moyen pour mettre en marche plus actuel cette machine qui m'habite, de faiseur de strophes. J'alimente ainsi mon vocabulaire par cette étude, mais permettons de m'y écrire encore. Catastrophe serait de ne pas le faire, m'en servir. Noire gratitude. Coitement ouvert. Se sortir de soi chaque jour, pour mieux y entrer. Chaque fois un peu plus transformé, meilleur qu'à la veille. Plus ouvert d'esprit, moins renfrogné. Car le piège est bien là, de se croire sans peur, mais sans volonté de foncer dans un monde si froid, quand, dans le fond, que le vivre nous aura forgé. Alors il faut s'astreindre, se confronter parfois, chaque jour, en son étude aux autres pensées. Car il est facile de se replier, se fermer coitement, plus sécurisant ici que de s'exposer à l'univers. Mais ce corps, notre véhicule, préfère sobrement de ne jamais changer rien de ce qu'il est. Pervers et diamétralement opposé à vouloir de soi sortir sans se renier, juste pour pouvoir bâtir son œuvre en tant qu'artiste. Cette voie qui m'a choisi. Fuir, cet état de fait me laisserait stagnant. Vive l'épreuve. Passager mal-être. On tente comme de me coincer constamment. Et moi je me sens ici. En bout de ligne, cela fait aussi mal, est aussi déconcertant. Juste de bien respirer et attendre ici. Qui toujours arrive, provoque un apaisement passager. Comme étouffé malgré tout encore. Et seront ainsi les heures à venir, inévitablement. Toujours à la recherche d'une paix. Mais l'effort, parfois ne suffisent pas. Il faut plus que cela. Mais ça passera, comme tout le reste, même vous. Puis demain, ce sera recommencé. Constat terrible, mal de vivre lamentable, et on s'en fout. Personne ne s'intéresse au comment intérieur. Je suis laissé à moi-même continuellement. Il en sera toujours ainsi, mené que par mes peurs. Je me disloque devant vous, cela bien coitement.
torse vit. La route est parfois très sombre. On avance, que par habitude souvent, sans conviction. Ce qui amusait hier nous désole d'insignifiance. Que sera demain l'allure de cette désolation? Que notre ramassis d'aujourd'hui met en pire, car on s'enlise ainsi, inévitablement dans le noir. Les beaux jours tous disparus, et puis cela empire. J'appréhende, je crains ce qui s'en vient. Espoir, de plus en plus limité, plus de joie, rarement, que des tâches, du travail, des privations sourdes. Puis cela recommence et recommence, bêtement. Un peu de musique pour distraire ses tourments. Puis un peu d'écriture pour en finir avec la nuit. Pour aller dormir, cet acte si insignifiant, encore, pour rien, que pour demain être plus fort en vie, que pour mourir un jour, que tout cela est retard. Exploration. J'aime à piloter la planète du bout de cet ordinateur. D'avoir comme ce sentiment de contrôle intrinsèque, de pouvoir aller voir quel site dit les meilleurs, ou de carrément changer d'idée sur l'entrefaite. Encore une autre fois, changer de quête, recherchant, ce coup-ci toute autre chose, au hasard des images, 6 milliards de pistes possibles sans ne pouvoir jamais réussir à tout voir sans embâche. Virevoltant dans tous sens, au gré de ma volonté, sans retenue, puis me fixer sur un créneau précis, constater l'immensité des archivages déjà amorcés, tant en poésie qu'en toute forme d'art, sans répit. Me laisser porter par ce flot de curiosité ambiant, pour comme ne jamais plus pouvoir un jour m'arrêter, et ensuite écrire, et écrire encore, automatiquement, sans frein aucun, et en vers et rimes tout régurgité. Dans dormitoire, je regarde des émissions mièvres et plates pour venir à bout de m'endormir la nuit. Rien de bien compromettant, de disparate, je vois ces humains se débattre ainsi. Je fais le tour des 10 postes disponibles, fixé à cet écran ardemment, attendant serein que l'endormitoire arrive pour nuit paisible. Que de non-sens dans tout cela, incertain. C'est pourquoi du comment de ce besoin trivial, encore inexpliqué par les plus grands savants, mais en tant qu'humain, je m'y prête, si banal, de vivre en ce corps que personne ne comprend. Prisonnier de cette entité, mystérieuse souhait, enchaîné en cette vie que la mort comme solution. Et demain, au réveil, continuer, comme si cela vrai, à se projeter dans le temps, ou en faire abstraction. Machination. Leur imagination est sans borne, ces bourgeois. Normal, ils n'ont que cela à penser, vivre à l'âge. Leur préoccupation quotidienne plutôt de loi, le plan de temps libre pour trouver vils usages. J'ai côtoyé certains de ces richards ou filles d'eux, lors de mes escapades dans leur soirée d'avant, et jamais cela ne connectait entre nous, lorsque je tentais la moindre approche, il y eut un changement. S'opérait dans leur désinvolture une barrière de plus, car ils ne savent pas à quoi s'attendre de ce moi,
Ils ne prennent pas de chance, comme si j'eusse eu quelques virus ou maladie quelconque. Froid. Cela me le sait toujours. Il reste encore aujourd'hui des bribes de ce temps-là. Amertume et désolation, regret et remords, ordre du jour oublié, anéanti par leur machination. Me reste le temps, si long. Canevas. On efface et puis on recommence. Sur le canevas, chaque fois ressurgit un nouveau poème épars, concocté dans les jours sombres de Odia, bien à l'ombre de ce reste de place, à tout hasard. Je me positionne en victime pour le besoin que j'ai, et cela va en bourreau automatiquement ici. Mais vous aimez ce rôle, le chérissez même, et âgé, encore cela me restera de nous, ce cri dans la nuit. On prend toujours bien soin de ne pas me sourire, juste au cas où je l'aimerais trop, moi le monstre, juste pour refroidir mes ardeurs toutes, à pourrir, ainsi dans votre marge, en latence, je me défonce. Mon seul exutoire restant le verre, pour jour noir, que je me sers en cocktail de fin du monde amer, pour un peu d'égaiement dans le feu du désespoir, pour que chaque jour vaille sa joie. Statue altière. Maestro, une table de travail, bien branchée sur le monde. Je me prépare un avenir moins morose encore, via ma nouvelle manière de faire, que grondent mes canons du désespoir pour arriver sonore. Du poète qui revient de très loin, du bout de tout, encore enfargé dans ses misères, mais plus apte à enfin découvrir l'univers, le trou noir de son bout, pour danser avec tous ses démons, lui si inapte. Auparavant, il reprend vie en poésie, s'éclate enfin. Ses vers seront de glace noire, sa fureur infinie, pour des milliers de poèmes testaments, qu'à la fin, l'on reconnaisse sa folie comme créatrice d'un génie. Ainsi s'emporterait mieux l'homme de rien, replié, beaucoup trop avant sur lui, celui qui dit non trop, ce poète des temps noirs, abrégé de vide, initié au pouvoir des mots. Il sera celui qui dit Maestro. Intangible ciel. On n'a pas souvent les bons mots pour exprimer ce que l'on ressent intérieurement. Si cela coule, tant mieux, mais aussi la plupart du temps figé reste le verbe, la phrase, le désir portant foule. Notre sens de l'imagination, mais il reste suspendu, en attente, en latence. Il s'agit de réussir à capter ces si petits moments et de le projeter hors de la vue, sur une feuille blanche, sur une page vide, animée maintenant que de nous, par cette énergie subite. Et puis le temps défilera encore, et nous plus ancrés, et tout cela finira par faire un livre, Bible implicite, pour poète de la noirceur, monument échancré, où siégera notre futur, le peu qu'il se peut d'être, de se nous débarrasser du vous, de ce jeu personnel, reste cet autre singe parlant qui est moi, maître, enfin d'un tout petit bout de vide, d'intangible ciel.
des joueurs. J'aime lire des poèmes morbides et déprimants. Cela me reconnecte avec la vie, paradoxale manie, que j'ai en moi depuis longtemps, et qui pourtant est aussi vivante que vos joies. La mort s'est amie. Est aussi vivante que vous, gentil complaisant. Et je ne veux pas fuir ce que sera un jour ma fin. J'y pense presque continuellement, très pesant, cela est par moments, lourd de croire mon destin. Apporter toujours, juste pour me sentir un peu en vie. J'en dépose une à l'occasion, mais il me faut souffrir. Chaque jour doit m'apporter son lot de triste folie, de désespérance en solitude que je savoure sans rire. Toujours un peu plus noire sera ma route, inévitable, car elle me rapproche de ma mort annoncée. La fin, en attendant, je fais 1000 pirouettes, moi l'increvable, prouesse sans mesure, juste pour déjouer le destin. En plan du plan. En plan. Je réalise d'autres plans. Un peu ma vie. Mais je dois rester silencieux sur ceux-ci toujours. Juste pour ne pas embêter mon entourage, ami. De toute façon, ces 10 plans ne verraient le jour. Pas plus vite, quand bien même j'en parlerai long. Mais je trouve cela difficile de ne pas en discourir, vu que cela occupe presque tout mon temps. Sinon, j'en parle et j'ennuie tous. Nuirais-je à mon avenir? Peut-être que ces gens qui m'entourent se moquent bien de moi, qu'ils se foutent de ce que je peux faire ou ne pas, qu'ils ne veulent que moi sans équivoque, pas d'un artiste, je suppose poète qui se désespère. Donc, ma décision est prise, resterai dans le silence, m'exulterai dans mes poésies et mes lectures, quitte à trucider mes rêves par ce fait. Ma science sera d'être sans déranger, créée dans la désinvolture. Rébus. Encore un autre jour d'enlisement pour descendre où? Jusqu'où irai-je ainsi? Quand cela s'arrêterait-il donc? Pour l'instant, je ne tente pas de limiter mon dégoût. Je fonce à plein régime dans le noir. Ce qui compte, c'est de ne rien regretter. Un coup les catastrophes arrivées, quand il sera trop tard pour bien y penser. Je me suis donc mis en mode survie, très limitrophe, avec le mode trop loin. Arrivera ce qu'il doit arriver. Mes études poétiques se continuent inlassablement. Tel un guerrier sans guerre, je me démène volontiers, chaque jour apportant son lot de calvaire. Dûment, j'en accuse tous les torts. Demain sera pire journée. Mais je me réalise tel un film noir beaucoup trop long, sans jamais de pause, juste pour souffrir un peu plus. Porteur de croix, j'y suis habitué. Un jour sera le bon, je commencerai à émerger de tout cela, de ce rébus. Heure décisive. Je ne sais plus trop comment réagir correctement. Chose est sûre, quand on entreprend un pareil projet, il se peut que l'on frappe des murs parfois. Étant de nature fort démesurée, cela peut faire mal exprès. Car souvent, on arrive à des plateaux, en apparence, qu'il nous semble impossible à surmonter. Et puis, les choses se tassent tranquillement. Voilà ma science. Comme j'ai vu 1000 fois pire, je me raisonne. Et puis, que je suis chanceux d'avoir qu'un quidam n'a pas, donc je laisse le temps passer en continuant pareil. Je me dis que tout devrait rentrer dans l'ordre. Ma folie ordinaire me permet cet espoir. Je m'émerveille
encore de réussir à faire quoi que ce soit est si mal. Cela relève presque de miracle. Cette fougue vive, cette hargne furibonde, ce désir profond d'animal, comme instinctif, de vouloir prouver. Heure décisive. Mise à la terre poétique. Parfois, je n'y comprends plus rien. Ce monde est fou. Toutes les alternatives ne mènent à rien. Le bonheur ne réside pas là où on le cherche, mais qu'en nous. Toujours tout ce temps, ne vivant que trop par cœur. Il devient difficile de le constater. Pilote automatique, souvent, embarque pour nous dérouter de cet objectif que pourtant nous suivions assidûment, si magique, par moments, mais aussi fort déroutant. Reste le pif pour tenter de surnager dans cette mare si confuse. Un peu de mon reste de jugement, quelques bribes, puis un zeste de folie, juste assez pourvu écluse par ces si noirs nuages de découragement. Apatride, je me suis inventé, me suis remis au monde souvent pour arriver jusqu'ici, le cœur là, le pas bien lourd. Je m'efforce d'être surtout libre, toujours, fortement, ma mise à la terre solide pour de bien meilleurs jours. L'alternance. À force de devenir lucide, on en devient fou. Comme on ne peut aller plus vite que la vitesse, on ne peut non plus tout savoir de ce grand flou. Il y a des limites, vite atteintes pour le reste. Juste continuer à vivre, bêtement comme d'habitude, sans trop se soucier du temps qui passe sans arrêt. Se faire une raison surtout, pour meilleure fortitude, pour accumuler au cas où tout encore s'effondrerait. À force de chercher la vérité, qui n'existe qu'en partie, on n'a rien qu'à négliger l'essentiel de notre unicité. Il est bon de se croire vivant, cela déjoue toute théorie. Il faut aussi par moments descendre en soi, exagérer. Ne pas avoir peur du noir, de l'opacité de celui qui habite en nous, de cet être insondable et sauvage. Parfois se délester de tout, et vite faire d'économie, pour préparer notre fin à venir. Le dernier naufrage. Lait du cerveau lavé. Et que dire de tous ces cons qui croient en Dieu, vraie farce. On ne peut jamais vraiment discuter avec eux, tous givrés, cadencés aux mêmes conneries, lavés du cerveau, sur Mars vivant, dans les nuages réfléchissants, tous désarriérés. Il vaut mieux de parler à un chien qu'à ces pauvres bougres, tous bons pour l'asile, mais de fait nous y sommes, en celle-ci, y arpentant les corridors jour après nuit, causant trouble à ceux qui aiment croire en des mirages. Me reste la poésie. Et je vais vous envoyer promener au loin, hardiment aussi, le plus souvent possible, par la bande pour passer inaperçu. Et vous n'y verrez rien que du feu, trop occupé et ourdi par votre croyance de merde à la con, bande de fous qui... Je vous emmerde tous, minables déchets, pourriture vile, sale pitois catatonique s'enlisés dans vos imbécilités toutes, que le temps tous départisse du peu que vous avez, serviles, moutons que vous êtes tous, peureux aveugles. Moi, je doute.
paix. La paix est une chose très recherchée de nos jours. Plusieurs feraient des mains et des pieds pour l'avoir, mais ne savent pas où la trouver. Elle se cache toujours. Malin qui est celui qui saura chasser tout son désespoir. Quand on pense l'avoir trouvée, elle se sauve encore, pour aller encore plus loin se cacher. Il faut alors la foi qu'on la retrouvera un jour, et attendre sans remords, sans trop de hâte non plus, mais lucide et toujours droit. Puis, dans un recoin de ce que vous croyez si rebutant, elle sera, d'allure anodine souvent, mais bien présente. Il s'agira de ne pas vous méprendre sur elle. Important, n'agissez pas trop vite, promptement, car la bienfaisante se sauverait encore plus loin. Juste l'accueillir, simplement. N'en faire pas trop de cas en silence. Elle s'installera enfin, puis vous n'aurez qu'à attendre qu'elle se sauve bêtement, comme elle le fera toujours. Ainsi désorme le destin. Le poids. Comme à l'usine, je me vois souvent dans tout ce que je fais. Tout m'apparaît que toujours ardu et qu'une tâche difficile. J'ai beau me raisonner, tout est lourd souvent, rien n'y fait. Le simple petit geste quotidien me semble montagne ville. Juste de répondre aux besoins primaires de la vie est dur. Chaque geste calculé, comme une lourdeur de vivre énorme, qui ne fait que s'accentuer plus les années passent. Futur me semble si noir et troublé, ayant cette vision qui déforme. Mais au moins je suis bien débarrassé de la plupart de vous, vite devenus ennemis jurés, vous pourritures merdiques, qui empoisonniez le peu de vie que j'avais, malfrats fou, pour prix je paye 1000 deuils, qui bientôt seront archaïques. En attendant de me soigner, je me sauve de moi-même ici, en vers et en prose, le temps de me refaire une sanité saine. Mais quand sera donc demain? N'est-ce qu'un piège établi pour me faire un croc en jambe de la vie puritaine? Tempère, rupture. Profites-en bien, petit poète, ils annoncent du beau temps. Songez toujours que ces notions soient si ensoleillées que même la nuit ne verra pas le jour. Chaleur extrême, de plus secourra le peu de solidité que réussit autour j'ai su ériger ces derniers mauvais temps. Longue journée de prévu à l'horizon, pour con d'humain superficiel. Au très volatile cerveau, ils seront heureux, excédés, tout ce qu'ils sont par ces températures plus démentielles. Je vous vois déjà sourire, bandinière pauvre singe, savourant ce qu'il vous semble être du beau temps, aigri par cet hiver qui n'en finit plus selon vous, tous malingres, rendus par de si légers froids hivernaux, tous rabougris. Profite donc, qui toi comme moi n'aime pas les heureux de cet aujourd'hui, plus noir qu'à l'habitude, pour ainsi remplir des batteries en vue de cet affrontement mi-heureux avec la température estivale. Hâte déjà que ce soit fini.